Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Октябры революцийы фӕстӕ Ирыстоны хӕххон хъӕуты цӕрджытӕн фадат фӕзынди быдырмӕ раивынӕн. 1900 дыууынӕм азы фӕстӕ хохӕгтӕй бирӕтӕ ӕрлыгъдысты фосхизӕнтӕ, уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ гутон ауадзӕн кӕм уыди, ахӕм зӕххытӕм. Ӕрмӕст 1902 ӕртыккӕгӕм азы Ирыстоны фӕзынди цыппар ног хъӕуы Къостайыхъӕу, Толдзгун, Фыййаджыбылмӕ ставддуртӕ. Ацы аз ахызтысты се нусы сӕрты, фӕлӕ уал не студийы не ргом аздахдзыстӕм ӕрмӕст иумӕ ставддуртӕм. Иннӕ бон ӕртынӕм сентябрь уыдзӕн хъӕуы бӕрӕгбон. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхасмӕ сӕрмагондӕй нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ уал нӕ программӕйы цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ ӕркӕсӕм таблицӕмӕ. Дзурӕг у ставддуртӕ канд ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ хъуыддагӕй ӕнтыстджын кӕй сты, ууыл. Мӕнӕ цӕуынӕм. Зонӕм ӕй, 2000 стӕм азӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕ бацархайынц сӕрмагонд конкурс «Хуыздӕр хъӕуы». Ӕмӕ ма бакӕсут, ставддуртӕ цы уӕлахизтӕ равдыстой, уымӕ. Ацы аз ӕхсӕз хатты систы фыццаг бынӕттӕ бацахсджытӕ фӕстаг азты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хъӕуы зонынц фӕллой кӕнын ӕмӕ сӕ чысыл фыдыбӕстӕйы рӕзтыл архайын. Уӕвгӕ, разныхасӕн фаг фӕуӕд. Абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам ацы фӕрныг хъӕуы цӕрджыты. Быгъуылты Зауырбеджы ставддурты хистӕртӕй иуы, хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Уаниты Хъазбеджы, ставддурты цӕрӕг медицинон наукӕты доктор Золойты Родионы ӕмӕ ацы хъӕуӕй рацӕуӕг абон журнал «Мах дуджы» сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕйы. Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ уазджытӕ. Ӕмӕ уын цы бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны, уый арфӕ уын кӕнын. Ӕппӕты фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, бафӕрсын Хъазбег дӕу, куыд хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы, афтӕ алы хъӕуӕн дӕр, алы бынатӕн дӕр вӕййы цавӕрдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ. Чидӕр йӕ уынгтӕй сгуыхт вӕййы, чидӕр йӕ адӕмӕй, чидӕр йӕ архитектурӕйӕ. Йе ставддурты кой куы скӕнӕм, уӕд дӕуӕн ӕппӕты фыццаг дӕ зӕрдыл цы рбалӕууы? Афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд фыццаджыдӕр адӕм, не гъдау, нӕ уӕздандзинад ӕмбисондӕй баззади ставддуртӕй уазджытӕ, зӕгъгӕ, уый нын нӕ хистӕртӕ ныууагътой. Фыццаджыдӕр адӕм уӕздандзинад се гъдау. Ис дзы бирӕ зындгонд адӕм, ставддуртӕй чи рацыди хъӕуӕй. Афтӕ сӕ куы нымайӕм, уӕд алы отраслы, зӕгъӕм, ис нӕм сгуыхт, чи фесгуыхт йӕ куысты мидӕг, ахӕм адӕмтӕ. Мӕнӕ нӕ студийы дӕр чи сты, уыдон дӕр профессортӕ нӕм и, уӕдӕ ахуыргӕндтӕ нӕм и, уӕдӕ мӕ Зауырбег дӕр къухӕй дӕр дӕсны у, зарджытӕ дӕр фыссы. Ал, ал цӕмӕй дӕр стӕм хъӕзныг. Иудзырдӕй, не студийы рымбырд сты ставддуртӕн сӕ хуыздӕр адӕмы хай. Зауырбег, уымӕй размӕ уал мӕ фӕнды нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн фехъусын кӕнын, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефонмӕ. Уый у, ӕвӕццӕгӕн, Кировы районы цӕрджытӕм фылдӕр кӕд уой искӕмӕ цавӕрдӕр зӕгъинӕгтӕ гӕнӕнимӕ бӕрӕгбоны къӕсӕрыл арфӕ ракӕнын, уӕд та уӕфсир бадзурут нӕм нӕ студийы телефонмӕ. Ныртӕккӕ йӕ уынут уӕ экрантыл, уӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнут махӕн. Гӕнӕнимӕ кӕмӕдӕр цавӕрдӕр цымыдисаг мысинаг дӕр сывзӕра ставддуртимӕ баст чи у, ахӕм. О хорзӕхӕй дзурут нӕм, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм. Зауырбег, дӕ хорзӕхӕй, куыд хъӕуы кадджын хистӕр, афтӕ ставддуртӕн йӕ историйы равзӕрд, йӕ историйы равзӕрд цавӕр у? Ставддуртӕн йӕ истори равзӕрди афтӕ фыццаг хӕдзӕрттӕ дзы ӕрцардысты дыууын ӕртыккӕгӕм аз. Ӕмӕ хорз бынат у. Хъӕу куы взӕрстой уыцы рӕстӕджы, домӕнтӕ уӕд афтӕ уыдысты, хъӕд дӕр ӕм хӕстӕг куыд уа, суг цӕмӕй уа, уый тыххӕй дон дӕр ӕм хӕстӕг куыд уа ӕмӕ Ӕрӕфы был ӕрцардыстӕм, дыууӕрдыгӕй нӕм хъӕдтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы бамбӕрстой адӕм алы кӕмттӕй, уӕд ӕй хом хорз хъӕу ӕвзӕры, зӕгъгӕ. Йеуӕд бахӕлӕг кодтой мӕнӕн, йеуӕд алы кӕмттӕй цӕуын райдыдтой Ӕрджынарӕджы комӕй дӕр, Дӕргъӕвсы комӕй дӕр. Фыццаг цӕрджытӕ Сечерӕй рацыдысты махмӕ. Ӕмӕ уыдон куы рцардысты, уӕд уый фӕстӕ афтӕ алы рӕттӕй ивылын райдыдтой. Уымӕн ӕмӕ йӕ бынат хорз уыдис, уыдис дзы бирӕ быдыртӕ. Иу ныхасӕй цӕрынмӕ дзы фадат уыди. Ӕмӕ йӕм алы хъӕутӕй, алы кӕмттӕй цӕуын райдыдтой уӕд. Афтӕ у йӕ хабар. Абон сӕрыстыр цӕмӕй дӕ ды ставддуртӕй? Уый истори истори у, фӕлӕ. Сӕрыстыр уымӕй дӕн ӕмӕ хорз адӕмтӕ сӕ куысты равдыстой стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Уыдисты Токатӕй Гогки зӕгъгӕ, ӕмӕ конструктор сси фӕстагмӕ куыста Англи уыди? Англи. Моем сверхзвуковой двигатель фыццагӕй скодта Конкорӕн. В общем, уымӕй дӕр сӕрыстыр стӕм, стӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕ чи сты, ердзы мӕнӕ иу минӕвар ам дӕр бады, мӕнӕ Золойты Радик, Родион. Еуӕй ӕртӕккӕ кусы уӕлӕ медицинон институты профессорӕй. Мӕнӕ ма ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ тынг бирӕ уыдис. Уыдисты дӕлӕ хъӕуы институты та уыдис Фӕрниатӕй Алыксандр ӕмӕ уый дӕр иу стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдыста. Ахӕм хорз адӕмтӕ нӕм тынг бирӕ рацыдис алы хъуыддӕгты мидӕг. Бузныг, Рабек. Уыдонӕй сӕрыстыр стӕм. Родионы афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ уӕвгӕ ныртӕккӕ иугӕр ахуыргонддзинады кой скодтам, уӕд нӕ, ма афтӕ зӕгъынц, ныртӕккӕ бирӕ хъӕуты цӕрджытӕ Бавдӕлӕм ма нӕ сывӕллӕтты горӕты скъолатӕм раттӕм, уымӕн ӕмӕ хъӕуты бынтон хорз ахуырад нал и. Ды уыцы хъуыддагмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсыс ӕмӕ зӕгъӕм, Ставддурты скъола хӕрд кӕны горӕты скъолатӕн ӕви куыд? Иугӕр дзы ахӕм адӕм рацыди, уӕд дызӕрдыггаг. Куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй сывӕллоны ӕмӕ ахуыр кӕнын куы цӕуа, уӕд кӕмфӕндӕр сахуыр кӕндзӕнис. Мӕнӕ Зауырбег куыд зӕгъы, махӕн нӕ хъӕу, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр Хуыцауӕй лӕвӕрд ран у. Ӕмӕ нӕм гыццыл уӕвгӕйӕ тынг бирӕ стыр ахуыргондтӕ уыдис. Зауырбег куыд загъта, Гоккийӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр сӕ сӕрхӕрттӕ хӕссынц. Уыимӕ Ӕлбегаты Раман ӕмӕ мӕнӕ Фӕрниаты Шурик, зӕгъгӕ, хъӕууон хӕдзарады профессортӕ уыдысты. Бадтиаты Юрик та нӕм уыдис биохимийы профессор. Фӕрниаты Къоста нӕм уыдис, гӕнӕн ис ӕмӕ мын Александр дзурдзӕни, Фӕрнион, зӕгъгӕ. Ирон романтӕй фыццаг уый ныффыста, ставддуртӕй рацӕуӕг. Тынг бирӕ лӕппутӕ нӕ ацыдис Советон Цӕдисы заман дӕлӕ Мӕскуымӕ. Стыр заводты хицӕуттӕй куыстой. Калоты Алыксандр та нӕм уыди связы министры министрады сӕргълӕууӕг. Мӕнӕн мӕ фыдыфсымӕр Сечер уыдис военно-химический заводы сӕргълӕууӕг. Чи нӕ зоны Таболты Солтанбегы, кӕцы тынг архайдта дыууӕ Ирыстоны кӕрӕдзийыл баиу кӕна, зӕгъгӕ. Ӕппӕты ӕртӕккӕ дзургӕ дӕр ничи ракӕндзӕн. Ис нӕм ӕфсӕддонтӕ, уӕдӕ хӕдтӕхджытыл чи бадтис, ахӕмтӕ нӕм къорд уыдис, уӕдӕ нӕм бирӕ ис булкъонтӕ. Мой цӕуыл дзурӕг у, махӕн нӕ уӕлдӕф уӕлдай хызон у. Дӕ фарста, дӕ фарста куыд, куыд уыдис, уымӕ гӕсгӕ та уыдон иуылдӕр ставддуртӕ ахуыр кодтой. Кӕмдӕр нӕм кӕцыдӕр гӕнӕн уыдис мӕ предмет ахуыргӕнӕг дӕр нӕ уыди, фӕлӕ нӕхӕдӕг бадтыстӕм ӕмӕ сӕ ахуыр кодтам. Ахуыр кӕнын кӕмӕ цӕуы, кӕмфӕндӕр сахуыр кӕндзӕн. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ фыццаг ныхас, мӕнӕ мӕм чи ахуыр кӕны, уыдонӕн афтӕ вӕййы, ӕз хъӕуккаг лӕппу дӕн мӕхӕдӕг. Ӕмӕ сымахӕй хъӕуккаг чи у, ӕппындӕр ма цӕмӕй ӕфсӕрмы кӕнӕд. Йӕ риу гомӕй размӕ тырнӕд. Ӕмӕ дзы уӕд исты рауайдзӕнис. Мӕ хъӕуккаг чи вӕййы, уыдонӕн сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фылдӕр нӕ фӕкӕныс? Уӕлдӕр? Фыццаг заман уырыссаг ӕвзагмӕ раздӕр афтӕ сӕрӕн нӕ вӕййынц, фӕлӕ ахуыр та иннӕтӕй цауддӕр нӕ вӕййынц. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, цыма хъӕуккаг адӕймаг уӕддӕр цардӕн бӕхсондӕр вӕййы ӕмӕ зындзинӕдты сӕрты ӕнцондӕр фӕхизы. Ӕз мӕхӕдӕг мӕ куыст къухӕй куыст у. Ӕмӕ хъӕуккаг лӕппутӕ, хъӕуккаг сывӕллон къухӕй кӕдфӕндӕр арӕхстджындӕр вӕййы. Ӕмӕ мӕхицӕн ӕххуысгӕнджытӕ дӕр фыццагдӕр хъӕуккаг чи вӕййы, уыдоны фӕисын. Уымӕн ӕмӕ сыл мӕ зӕрдӕ тынгдӕр дарын. Тынг цымыдисаг ныхӕстӕ ракодтат. Уӕхи загъдау, уыдон сымах нымад дӕр нӕ фӕуыдзыстут уӕ хорзмӕ хъуыстгонд адӕмы цавӕрдӕр алӕмӕтон бынат усӕгӕй дӕр. Бавдӕлӕм уӕд ӕмӕ уал бакӕсӕм мах нӕ видео ӕрмӕгмӕ ставддурты тыххӕй фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Алы хъӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагау ис йӕхи цӕсгом, йӕхи уд, миниуджытӕ, истори ӕмӕ царды фӕндаг. 100 азы размӕ Ӕрӕфы был ӕрбынат кодтой ставддуртӕ. Уӕдӕй абонмӕ иузӕрдион хъӕуккӕгтӕ кӕрӕдзиимӕ ӕнӕвгъауӕй дих кӕнынц сӕ цӕхх ӕмӕ сӕ кӕрдзын. Фыдӕй-фыртмӕ табу кӕнынц ӕгъдау, ӕфсарм, дзыллӕйы фарнӕн. Хъазуат ерысы хуыздӕртӕ ӕвзарынц куысты, хӕсты, ныхасы. Цӕмӕй хицӕн кӕнут иннӕ хъӕутӕй? Адӕмӕй, адӕмӕй. Иннӕ хъӕутӕ адӕмӕй цӕмӕй хуыздӕр стут? Ну, кадджындӕр у, сыгъдӕг у, уынгтӕ сыгъдӕг сты. Адӕм сты уӕздан, ӕфсарм кӕнынц хистӕртӕй. Хистӕр сын хистӕр у, кӕстӕр кӕстӕр у. Кӕцы хъӕуӕй ӕгъдауджындӕр ӕмӕ сабырдӕр хъӕу нӕй. Зиан уа, цин уа, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр кӕрӕдзи фарсмӕ ӕнӕбалӕугӕ сын нӕй. Афтид йӕ рӕсугъддзинад дӕр, йӕ бынат дӕр цӕй аргъ у. Стӕй ма йӕ адӕмӕй дӕр. Уазӕгуарзон сты ставддуртӕ. Кӕд ставддуйрӕгтӕн гыццыл хиппӕлой хуызы уайы, уӕддӕр рӕстдзинад ис сӕ ныхасы. Уымӕн ӕвдисӕн сты сӕ ног сыхӕгтӕ дӕр. Татьянӕ фараст азы размӕ Луганскӕй лыгъд адӕмы хсӕн уыд. Ирыстоны ссардта йӕ амонд. Йӕ мойаг разынд ацы хъӕуӕй. Мы приехали с родителями, с его мамой познакомиться и здесь остались. И как вам нравится село? Да, нравится, красиво, тихо, спокойно. А сельчане? Тоже хорошие люди. Нет желания в город уехать, Нет. в Москву? Нет, нет, в Москву точно не хочу. Здесь хорошо. И детям тоже хорошо, здесь свежий воздух. Уӕдӕ Алшейх Омарайӕн та ацы хъӕуӕй ӕрдхӕрдтӕ ис. Цыппар хатты йӕ сӕ хъӕуы куы суазӕг кодтой, уӕд уый фӕстӕ сириаг лӕппу ардыгӕй нал акуымдта. Хъӕуы кӕрон ӕрбынат кодта. Ну вы 3 года не разочаровались? Нет. А что здесь хорошего? Для меня все. Природа, вода возле дома, рыбалку можно ходить всегда. Все, что для моральный отдых все. Иронау нӕма зоныс? Иугӕ сахуыр иронау. Хорз у ӕмӕ бирӕ хъӕутау ставддуртӕ куынӕг нӕ, фӕлӕ бӕзджындӕр кӕй кӕнынц. Кӕд ӕмӕ 100 азы размӕ хъӕуы уыд ӕрмӕст 45 хӕдзары, уӕд абон сты 1164 цӕрӕджы, 302 кӕрты. 1931 азы Чечеры адӕмы царды уавӕртӕ тынг куы рбакъуындӕг сты, уӕд алырдӕм лидзын райдыдтой. Сӕ зондджындӕртӕ фӕндон бахастой. Цӕй ӕмӕ иу ран ӕрбынат кӕнӕм ӕмӕ та иумӕ цӕрӕм. Ставд-Дурты фыццаг ӕрцӕрджытӕй иу Токаты Гуыдзи афтӕ мысыд. Сечеры хъӕуы Уӕллаг сых сфӕнд кодтой ӕрцӕрын Змейкӕйы аргъуаны участокы, дыгур хъазахъхъ кӕцӕй фӕтардтой, уырдӕм. Ӕмӕ уӕд ӕз Чырыстон хъӕуы округмӕ бацыдтӕн лидзыны бар ракурынмӕ. Бар нын лӕвӕрдтой, фӕлӕ тарстысты, мах дӕр дыгурӕй куы фӕтӕрой. Ӕмӕ сын уӕд загътон, кӕнӕ ӕз амӕлдзынӕн, кӕнӕ уыцы зӕххыл хъӕу сараздзынӕн. Адӕм ыл баууӕндыдысты ӕмӕ сабыргай рахъӕу сты. Ам та уыди мӕнӕ быдырты къутӕртӕ, тулдз къутӕртӕ. Мӕ уӕдӕттӕ сыгъдӕг кодтой ӕмӕ уӕд сабыргай лидзын байдыдтой ардӕм. Фӕстӕдӕр Уӕлладжыры комӕй, Цъӕйӕ, Карцайӕ ӕмӕ Ирыстоны ӕндӕр рӕттӕй дӕр ардӕм цӕрынмӕ цыдысты. Сӕ бынат та Ставддурты ном райста. Хъӕуӕн йӕ уӕллаг кӕрон хъӕу Кӕсӕджы дӕле уыдис чъырдуртӕ, дӕнджыр, мӕнӕ хӕдзары йас дуртӕ. Ӕз дӕр ма сӕ рыййӕфтон ӕмӕ уой тыххӕй сӕ бафарстой, кӕм основаться скодтат. Мӕ, дам, далӕ хом быдыр ставддуртӕ кӕм и ран. Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ уӕ хъӕуы ном? Уӕдӕ ма хуыздӕр ном цы у? Ставддуртӕ. 100 азы цыбыр рӕстӕг нӕу. Бирӕ рацыд Ставд-Дуртӕй зындгонд адӕм. Канд хъӕуӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр ном чи скодта. Уыдонимӕ сты Хуырымты Уырызмӕг, Ӕгъуызарты Ӕхсарбег, Фӕрнион Къоста, Бицъоты Грис, Таболты Солтанбег, Черчесты Хъасболат, Фӕрниаты Батырбег, Бӕдтиаты Грис ӕмӕ ма бирӕ тавиц аккаг адӕм. Уӕдӕ абон чи нӕ зоны профессор, медицинон наукӕты доктор Золойты Родионы, журналист Хетӕгкаты Оксанӕйы, зарӕггӕнӕг Илурты Римӕйы, дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг Зӕнджиаты Ритӕйы, поэт Хуыбиаты Зауырбеджы. Уӕдӕ уӕлдай сӕрыстыр сты зындгонд ахуыргонд, космосы конструктор Токаты Гоккийӕ. Ацы хъӕуы схъомыл. Токайы фырт стыр зонындзинӕдты фӕдыл ацыд. Йӕ фӕстӕ цы ӕмхъӕуккӕгтӕ баззад, уыдон дӕр рухсмӕ тырныдтой. Ссӕдзӕм ӕнусты, ӕртынӕм азты Ставд-Дурты фӕзынд скъола. Ахуыргӕнӕндон уӕдӕ йӕ бынат ивгӕ дӕр нӕ акодта. Ӕрмӕст ма йӕм ӕрбацамадтой ног кълӕстӕ ӕмӕ спортивон зал. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр ахсджиаг у, фӕлӕ ма хъуыд хъазуатонӕй кусын дӕр. Уыди колхоз, Ждановы номлӕй хуыдтой, мӕнӕу дӕр уыди, надхор дӕр уыди, харбыз дӕр уыди, пъамидор дӕр уыдис, алы халсар дӕр дзы уыди быдыры. Мӕ дзы адӕм се ппӕтӕй дӕр уыдысты хайджын. Дыргъдон дӕр нӕм уыдис, артӕ йӕ раны фале. 120 гектар дзы уыди, бындзытӕ дӕр дзы уыди, мыд дӕр лӕвӕрдтой адӕмӕн. Фӕскуыст та-иу уӕдӕ хъӕуы цӕрджытӕ цыдысты клубмӕ. Сарӕзтой йӕ, фӕскомцӕдисонты рӕнхъытӕм фыццаг чи бацыд, уыдонӕн. Мӕнӕ ацы ран уыд культурӕйы артдзӕст. Кастысты дзы кинонывтӕм, зарыдысты, хъазыдысты алыхуызон спектакльты. Фӕсӕй-фӕндон сывӕрдтой, усгуртӕ сывӕрдтой. Бирӕ мах гыццылтӕ уыдыстӕм ӕмӕ-иу нӕм бынат дӕр нӕ хауди ӕмӕ нӕ-иу пъолыл сбадын кодтой разӕй, фӕсте та хистӕртӕ. Ӕмӕ тынг лӕмбынӕгӕй хъуыстой, куыд архайдтой нӕ хъӕу фӕсивӕд, уый. Фӕстӕдӕр клуб куы нал бӕззыд, уӕд ын 1970 азы йӕ бакомкоммӕ рацарӕзтой ног бӕстыхай. Абон Ставд-Дурты ис нырыккон райдзаст культурӕйы хӕдзар, фӕлӕ уыцы рӕстӕг хъӕуккаг адӕм сӕ ног клубыл тынг цин кодтой. Уыд дзы алыгъуызон къордтӕ, фӕлӕ се хсӕн абон дӕр ма ӕхсызгонӕй кӕй ӕрымысынц, ахӕм. Уыдон иууылдӕр уыдысты хӕсты ветерантӕ. Иу дӕр дзы ахӕм нӕ уыди, ӕмӕ ӕнӕхӕрзиуӕгӕй чи рцыди. Цогойты Ӕхсарбег йӕ цард райдыдта ардыгӕй, фӕци афтӕ кӕмдӕр военный училище ӕмӕ Берлины хӕстмӕ бахӕццӕ танкист уыди, ӕрцыди булкъонӕй. Дарддӕр-иу райдыдтам Золаты Жора. Уым хӕст фӕци, дарддӕр ацыди мӕ Японийы хӕсты фӕхӕцыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу куы рацӕйцыдысты, уӕд-иу мӕнӕ афтӕ зӕрдӕ сӕради, зӕрдӕ срӕсугъд. Ставд-Дуйрӕгтӕй хӕсты быдыры стыр тохы гуылфӕнты чи бацыд, йӕ цард сӕрибары сӕраппонд чи снывонд кодта, уыдон се мзӕххонтӕй рох не сты. Сӕ ӕдзард хъайтарты нӕмттӕ, стӕй сӕ ныййарӕг мадӕлтӕ ӕмӕ идӕдз сылгоймӕгты нӕмттӕ сӕнусон кодтой цыртдзӕвӕнӕй. Цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уа дӕнцӕг, кӕсой йӕм, цы фыдӕлтӕ нын уыди, цы лӕгтӕ ацыди, мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ сӕхи куыд, куыд дарой, мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ лӕгдзинад дарддӕр куыд ӕвдисой, мӕ сӕ ном ӕппындӕр рохгонд куыд нӕ уа Ирыстоны дӕр мӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйӕн дӕр. Хуыбылты Жаннӕ, Бызыккаты Алана, Тыджыты Марианнӕ, Хозиты Эдуард, сӕрмагондӕй программӕ «Комӕй-коммӕйӕн». Уый уал нӕ фыццаг ӕрмӕг, раст зӕгъгӕйӕ, Хуыбылты Жаннӕ ацы ӕрмӕг куы цӕттӕ кодта, уӕд мын загъта, цал минуты мын ратдзынӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕй ӕрмӕг рауайа. Ӕмӕ йӕ ныр цы рауад, уымӕй дӕр фылдӕр кодта. Уыйбӕрц ӕрмӕджытӕ уыди ставддурты ӕмӕ дзурын ӕй фӕндыди мӕ фӕндыди, фӕлӕ хъыгагӕн, комкоммӕ эфир уыйбӕрц рӕстӕг нӕ вӕййы, нӕ телевизор ӕмӕ кӕстӕн дӕр ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон нӕм у ӕрбадзурын телефонӕй, уӕ хъуыдытӕ зӕгъын, гӕнӕн ис ӕмӕ уӕ арфӕтӕ. Ставддуртӕ ацы сабат бӕрӕг кӕнынц 100 азы юбилеймӕ. Уый фӕдыл абон ӕрӕмбырд стӕм ацы студийы. Дзырдтам, федтам ӕй видео ӕрмӕджы дӕр, колхозы кой скодтам, нӕ куыд ӕхсызгонӕй ӕрвыстой бонтӕ. Оксана, ӕз ӕй зонын, ӕмӕ дӕм цавӕрдӕр цымыдисаг радзуринаг ис уӕды колхозы цардӕй. Мӕ дӕ хорзӕхӕй ма нын ӕй бавгъау. Цаутӕ бирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг, Люда. Ракӕсауи равдыстаиккат мӕ нӕхицӕй бӕрц нал феппӕлдаиккам. Заманайы сюжет бацӕттӕ кодтат ӕмӕ стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Юбилеймӕ мах цӕттӕ кодтам рахизон ацы фарста ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Бицъоты Гриш, фыссӕг. Ныффыста йӕ рӕстӕджы йӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕйыл чиныг, фӕлӕ уагъд нӕ рацыди, йӕ къухы нӕ бафтыдис ӕмӕ абон хӕрзгӕнджыты руаджы, Дауиаты Мурат ӕмӕ Оледжы руаджы нӕ хъӕуккӕгтӕ рухс федта. Бирӕ тынг бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ дзы бакастӕн ам. Афтӕ адӕймаджы ахастой уыцы рӕстӕгмӕ, хъӕуӕн бындур куыд бавӕрдтой ӕмӕ куыд рӕзтис, уый. Ӕмӕ иу цау фӕдзурын ӕмӕ йӕ ныр дӕр зӕгъдзынӕн, хӕсты рӕстӕг хъӕуы баззадис ӕрмӕстдӕр зӕрӕдтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уӕд хъӕуы зӕрӕдтӕ сӕхӕдӕг скодтой звено. Ӕмӕ ма сыл цыди ӕвдгай, авд Ӕвдай 70 азы, 80 азы кӕуыл цыди, ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ иомӕй дӕлӕмӕ. Зӕрӕдтӕ сӕ къухтӕ бафистӕг кодтой ӕмӕ ацыдысты быдырмӕ кусынмӕ. Дубинӕ йӕ уӕд ныссыгъдӕг кодтой, абон Ираны рдыгӕй иу цы зӕххы хай бӕлӕстӕ скалдтой ӕмӕ йом ныссагътой нартхор. Сӕ звенойы сӕргъы уыди Суанты Зӕруай. Ӕмӕ дзы ахӕм тыллӕг ӕрзайын кодтой, ӕвӕццӕгӕн, абон бирӕтӕм диссаг фӕкӕсдзӕн. Уӕвгӕ уыцы рӕстӕг дӕр сӕм диссаг кастис, ӕмӕ иу хъӕдыл, нартхоры хъӕдыл ӕрзади аст качаны. Ахӕм тыллӕг систой. Уый алы хъӕдыл дӕр афтӕ зади? Алы хъӕдыл дӕр уыди ӕстгай качантӕ. Ӕнӕ хъацӕнтӕ бахӕсгӕйӕ? Ӕнӕхъацӕнтӕ бахӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ зӕхх йӕхӕдӕг дӕр хъӕздыг уыдис, чи зоны ма йӕм уӕлдай зылд дӕр кодтой, ӕмӕ уыцы рӕстӕг дисы бафтыдта уый, ӕмӕ нӕ сӕ нӕ уырныдта. Ӕмӕ уӕд ӕдбынтӕ скъахтой ахӕм нартхӕрттӕй ӕмӕ йӕ Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр сластой. Цъиуасӕгау айхъуыстис йӕ уыцы хабар. Мӕскуымӕ хо ӕмӕ йӕ уый ВДМХ-ы дӕр балӕууыдис йӕ уыцы нартхор. Уый фӕстӕ та уже Зӕрай фӕцарди 160 азы. Ӕмӕ ма диссаг та цы уыдис, фӕстӕдӕр уже бирӕ дзӕвгар азты ма йыл куы рацыдис, уӕд та йӕ бафӕндыдис ноджы дӕр цыдӕр диссаг равдисын ӕмӕ загъта, раттут мын ноджыдӕр зӕххы хай, иу цасдӕр гектары ракуырдта ӕмӕ уӕд сара самайын кодта ӕмӕ уырдӕм ӕгас хъӕубӕсты ластой сӕ артӕй ма цы баззадис фӕнык, йӕ уыцы фӕнык. Ӕмӕ йӕ уым ӕмбырд кодтой. Уый фӕстӕ йӕ хъацӕны хуызӕн фӕхӕццӕ кодта Йосы быдыртӕм ӕмӕ та ӕмбисонды тыллӕг ӕрзайын кодта. Ӕмӕ куыд нӕ хъуыды кӕнӕм мах абон уыдоны хъӕппӕрис, сӕ кад, се гъдау, сӕ зонындзинӕдтӕ ныр дӕр мӕнӕ дзургӕйӕ мӕ хъуынтар цы сбадынц, сӕ ном сын куы мысӕм, уӕд рухсаг уӕд цы мӕрдты бӕсты сты, уыдон. Уым ӕмӕ ӕрдӕбон афтӕ загътай, фыццаджыдӕр уӕ зӕрдыл цы рлӕууы ставдурты кой куы фӕкӕнут, еуӕд мӕ мӕ разӕй мӕ хистӕртӕ расагътой адӕм. Алцыдӕр адӕмӕй аразгӕ у. Ӕмӕ Афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуы, уӕд йӕ хӕдзары кад хъахъхъӕны. Уынгӕй, уӕд йӕ уынджы кад, хъӕуӕй куы рацӕуы, уӕд та йӕ хъӕубӕсты кад хӕссӕг у. Ӕмӕ мӕ цӕст, мӕ хъуыдытӕ, куыд ис, афтӕ иннӕтӕ дӕр куы ахӕссынц, нӕ размӕ чи цардис ӕмӕ уыйбӕрц сгуыхтдзинӕдтӕ чи равдыста царды, йӕхи уыцы рӕсугъд фӕндӕгтыл чи ацыдис ӕмӕ сӕ цардвӕндаг мӕнӕ цыртдзӕвӕны хуызӕн кӕмӕн у, йӕ уыдоны нӕмттӕ куы рымысӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕндӕрхуызӕн сӕхи барыны бар, дарыны бар нӕй. Ома уыдоны кад ӕмӕ ном хъуыды кӕнгӕйӕ. Мэр тӕккӕ фӕрсдзыстӕм Зауырбеджы мӕ Хъазбеджы дӕр иугӕр Оксана раппӕлдимӕ ахӕм хистӕртӕ цы хъӕуы, уым кӕстӕртӕн дӕр ӕвзӕр уӕвӕн нӕй. Кӕстӕртӕ дӕр афтӕ кусаг сты. Хъазбег дӕ уал афӕрсон. Хистӕртӕ цы дӕнцӕг равдыстой, ахӕм сты? Ну, абоны бон райсом вот зӕххытӕ чи кусы, уыдон фылдӕр сты сӕ хистӕртӕ колхозы куыстой. Ӕвӕццӕгӕн, уырдыгӕй цыдӕр афтӕ зӕгъ опыттӕ райстой. Ӕмӕ абоны бон уыдон кусынц ӕмӕ сын хорз урожайтӕ сӕ къухы бантысы. Ну, хатгай уӕддӕр хуырбынтӕ сты ставддуртӕ ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр архайынц. Уӕддӕр йӕ ном фӕзынди нӕ зӕххыл дӕр. Абон ма ӕхсызгон у, Людӕ, ӕмӕ зӕххытӕй иу дӕр зӕрӕстон нӕу, иууылдӕр цӕуынц куыстгонд. Науи нӕ программӕмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд ма ахӕм хъусынгӕнинагыл дӕр фембӕлдыстӕм, ӕмӕ зӕгъгӕ, трактор Кировы районы уӕд уыди ӕрмӕстдӕр Ставддурты ӕнӕхъӕн районы. Токаты Гоки кӕй сарӕзта, уый нӕ. Зарбег уыцы цауы тыххӕй исты зоныс, ӕвӕццӕгӕн, уыцы тракторӕй иууылдӕр пайда кодтой иннӕ хъӕуты. Кодтой, куыннӕ дзы кодтой, фӕлӕ сӕйрагдӕрӕй уӕддӕр нӕхицӕн сарӕзта трактормӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, трактор нӕ уыди уӕд ӕмӕ агуырдтой иннӕ хъӕутӕ дӕр ӕмӕ сын уӕдӕ кӕрӕдзи адӕм раздӕр бирӕ тынгдӕр нымадтой. Ӕмӕ зӕгъын сӕ бон нӕ уыди. Исчи бацагуырдта тракторы уыди, уый ӕнӕмӕнг радтой. Дӕ зӕрдыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ лӕудзӕни, уымӕй фӕрӕдыдтӕн, раст нӕ загътон, фӕлӕ уӕды царды мӕнӕ колхозтӕ нырма цӕхӕртӕ куы калдтой ӕмӕ сӕ куыст куы нӕрыди, уӕды рӕстӕгӕй цавӕрдӕр цавӕрдӕр мысинӕгтӕ дын фӕдзурынц, хъуыды кӕныс исты? Куыннӕ, мӕхӕдӕг дӕр хорз хъуыды кӕнын цыдӕртӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр раздӕр мӕнӕ куыд загъта Оксана, афтӕ Ериосы зӕрӕдтӕ бригад чи уыдоны бакуыст, уый стыр диссагӕн дзуринаг хъуыддаг у. Ӕмӕ мӕнӕ цы нартхоры хъӕды кой скодта, асткачаны калди, Ой, Мӕскуымӕ ластой ВДНХ-мӕ, мӕ йын специально охрана сӕвӕрдтой, цӕмӕй йӕ мацы фӕкӕной, ме мачи адава. Уый тыххӕй ахӕм диссаг уыди. Мӕ фӕстӕ нал рауади уыцы надхорӕй ахӕм зайӕгой, цӕмӕй ма дзы аст нӕ, фӕлӕ ӕхсӕз дӕр уӕд ӕхсӕз качаны. Мӕнӕ Казик куыд загъта, ӕртӕккӕ лӕппутӕ кусынц, нӕ? Ӕмӕ ӕвзӕрдӕр хор не рзайын кӕнынц, къаддӕр хор. Фылдӕр йеддӕмӕ къаддӕр нӕ зайын кӕнынц. Ӕмӕ уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у, зонынц кусын. Стӕй ӕртӕккӕ ног технологитӕ фӕзындимӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ хорз зад бирӕ фӕфылдӕр и. Ӕндӕр ӕнӕуи кусгӕ куыннӕ кӕнынц, фыццагӕй ӕртӕккӕ къаддӕр нӕ кусынц. Зӕй зонын, Заурбегмӕ фӕндырӕй цӕгъдынмӕ дӕр тынг дӕсны дӕ, кӕмдӕр федтам къам дӕр ӕмӕ ӕрыгонӕй дӕр фӕндыр айвӕзтай, рӕсугъд къам у аив. Колхозмӕ дӕр-иу цыдыстут ӕр концерттимӕ ви? Ӕз 12 азы культурӕйы артдзӕсты бакуыстон. Ӕмӕ колхозмӕ уӕд ӕнӕ цӕугӕ дӕр нӕ уыди. Уӕд уыдис специально ахӕм программӕмӕ. Хъуамӕ фермӕмӕ дӕр нӕ цӕуай къуыри уал боны, бригадмӕ уал боны афтӕ программӕтӕ уыдис. Ӕмӕ нӕ уыдис агитационный бригадӕ. Мӕ уыцы бригадӕимӕ зылдыстӕм, мӕ гыццыл концерттӕ дӕр радтам, хорз кусджыты дӕр-иу раппӕлдыстам иу Ахӕм хабӕрттӕ нӕ уыди. Ну уый та фӕндыры загъды тыххӕй мӕнӕн мӕ куыст дӕр ахӕм уыди. Ӕз куыстон уӕд художественный руководитель. Адӕмимӕ куыстон, адӕм алыхуызон къордтӕ кодтам, лӕппуты къорд, чызджыты къорд. Мӕ даже мӕнӕ нӕ хӕстонтӕ тынг бирӕ хӕстонтӕ нӕ баззадис хӕсты быдыры. Нӕ фӕсивӕдӕй чи ацыди, ой, уыдонӕн сӕ фылдӕр ӕмбис нал сыздӕхти. Ӕмӕ Гокъоты Агуыбе зӕгъгӕнӕг куыста ахуыргӕнӕгӕй змейкаг лӕппу. Ӕмӕ уый ныффыста нӕ хӕстонтыл зарӕг. Ме мӕ радта, зыдта йӕ, ӕз та иу музыкӕ фыстон. Ӕмӕ йын ӕз та музыкӕ ныффыстон уӕд. Мӕ хӕстонты зарӕг. Уый фӕстӕ Суанты Алан мӕнӕ ам республикӕйы уыдис цыдӕр Иры фарн. Иры фарн, зӕгъгӕ, ӕмӕ Сеум фыццаг бынат бацахста уыцы зарӕгимӕ. Заргӕ дӕр хорз кӕны, стӕй зарӕг дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ахӕм хабӕрттӕ кодтам. Нӕу йӕ зонын, Зарбег, ды фӕллой кӕныны хъуыддагмӕ кӕсыс уӕлдай бӕрнон цӕстӕй ма афтӕ загътай, кӕддӕр интервью дӕ куы истам, уӕд хъӕу куы нӕ уа, уӕд город фесӕфдзӕн. Афтӕ фӕзӕгъыс? Афтӕ. Ерма уыцы хъуыды бӕлвырддӕр раргом Кӕрӕдзимӕ баст сты. Хъӕу горӕтӕн фадат дӕтты цӕрынмӕ. Горӕт та цӕмӕйдӕрты махӕн ӕххуыс кӕны, кӕрӕдзимӕ баст стӕм. Ӕмӕ йӕ афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ хъыгагӕн фӕстаг рӕстӕджы адӕммӕ кӕсын, алы хъӕумӕ дӕр кӕсын, ӕмӕ сӕ зӕххытӕ зӕрӕстон сты. Афтӕ сын хъамылы бын фесты, нал кусынц. Ӕмӕ уый хорз нӕу. Хъуамӕ лӕг йӕхи фаг дӕр бакуса ӕмӕ иу цыппар-фондз горӕтаджы дӕр бафсада. Афтӕ хъуамӕ уа. Ӕмӕ уӕд махӕн дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн и горӕтӕй цыдӕр хорздзинӕдтӕм. Афтӕ иумӕйагӕй куы нӕ уа цард, горӕт хъӕуӕн, хъӕу горӕтӕн, уӕд нӕ рауайдзӕн хабар. Бузныг, Заурбег. Родион, дӕумӕ фӕнды афӕрсын, иугӕр скодтам куысты кой, йӕ бон куыд цӕрын у, мӕ куыд фӕдарын у хъӕуӕн горӕтӕм, афтӕ дарддӕр уӕд дӕумӕ куыд хъӕуы цӕрӕгӕн, куыд ахуыргондӕн, куыд дӕм кӕсы, абон канд ставддурты нӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, ставддурты раз райсгӕйӕ иннӕ хъӕуты дӕр йӕ гӕнӕнтӕ цавӕр сты хъӕуӕн, цӕмӕй дзы куысты бынӕттӕ дӕр фаг уа, цӕмӕй дзы фӕсивӕд дӕр уырдыгӕй ма цӕуой, ис цы ахӕм фадӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ абон нӕ республикӕйы хъӕуы? Кусын кӕмӕ цӕуа, уый куыст кӕцӕндӕр ссардзӕнис. Махӕн ставддурты мӕнӕ нӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ нӕ зӕрӕдтӕ цы хортӕ зайын кодтой, уыдон мӕнӕ диссаджы мах хуырджын ран стӕм. Йӕ заманты кӕддӕр министрады ӕрцыдис чидӕр ӕмӕ нын нӕ хуымтӕ куы федта, уӕд афтӕ загъта, ацы ран, дам, хор тауын нӕ хъӕуы, фӕлӕ, дам, дзы дур ӕгъзӕлӕн куырӕйттӕ скӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сыл адӕм фыдӕбон кӕнынц. Ӕрмӕнӕ дӕ фарстӕй иу гыццыл кӕсон, Заурбег зӕгъы, ӕз бакусын мӕ куысты кӕстӕртимӕ, кӕм лекци бакӕсын, кӕм цы. Фӕлӕ улӕфгӕ та... Медицинон академийы. Раст ӕй бамбӕрстон? Ну, медицинский, медицинон факультеты. Ӕмӕ улӕфгӕ та хъӕумӕ ацӕуын ӕмӕ уыцы ран бакусын. Мӕнӕн мӕ цӕхӕрадоны иу гӕппӕл дӕр гӕппӕл дӕр нӕ куыст куы вӕййы, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, цыма мӕрдты бӕстӕй мӕ мад мӕ мӕ фыд уайдзӕф уайдзӕф кӕнынц, зӕгъгӕ, уый цӕмӕ руагътай уыцы ӕвзӕр кӕрдӕг уым цӕмӕ зайы. Ӕмӕ мӕ цӕхӕрадоны тӕккӕ цы нӕ зайы, афтӕ нӕй. Кивитӕ дӕр ма мӕм зайы, адӕм сӕм диссагӕн кӕсынмӕ цӕуынц. Ӕмӕ Зауырбег куыд зӕгъы, афтӕ цыппар нӕ, фӕлӕ бирӕ фылдӕр адӕмӕн, хиуӕттӕн дунейы лӕвӕрттӕ скӕнӕм. Хъӕуӕн йӕ гӕнӕнтӕ нӕ фарстамӕ фӕстӕмӕ Хъӕуӕн махӕн нӕ хъӕуы ӕртӕккӕ, зӕгъӕм, бирӕ гӕнӕнтӕ ис, зӕгъгӕ, нӕй, фӕлӕ нӕм ис хорз кӕсагдонтӕ, кӕцытӕ мӕнӕ паддзахад ӕртӕккӕ се ргом раздӕхтой чысыл хӕдзарадтӕм фӕкӕсынмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ мӕхи къухы дӕр ис кӕсаг, кӕм, кӕм рӕзы ахӕм цадтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ паддзахады ххуысӕй мӕ къухы цыдӕртӕ куы бафта, уӕд афтид мӕ, мӕ кӕсагдоны кусдзӕни иу цас, дыууиссӕдз адӕймаджы къаддӕр-къаддӕр. Ӕмӕ афтӕ быдырты дӕр кусӕн рӕттӕ ис, дыргъдӕттӕ садзынц, адӕм фӕллой кӕнынмӕ цӕуынц, ӕмбырд кӕнынмӕ. Уӕдӕ кӕсӕг, кӕсӕг нӕ махӕн нӕ хӕрзсыхӕгтӕ сты. Мӕ нӕм уырдыгӕй дӕр ӕрбацӕуынц, зонынц нӕ, адӕм къухӕй рӕвдз сты, кусынмӕ сӕрӕн сты, ӕмӕ афтӕ нӕ адӕмы сӕмбырд кӕнынц, ӕмӕ ацӕуынц, ӕмӕ адӕм сӕхицӕн сӕ бинонты фаг цыдӕртӕ амал кӕнынц. Чи кӕмдӕр дӕрдӕр бахӕцын, кӕмдӕр хцайы фӕрӕзтӕ. Афтӕмӕй хъӕуы мидӕг ис, цӕрӕн дзы ис хидарӕн фос дӕр. Нӕ быдыртӕ кӕм хизой, ахӕм рӕттӕ бирӕ не сты, фӕлӕ фос дӕр фӕкъаддӕр сты. Раздӕр колхозы тынг стыр дзугтӕ уыдис, ӕмӕ уыдон кӕрдӕгмӕ нӕ цыма карст уыдис. Афтӕ уыди. Фӕлӕ ӕртӕккӕ фосдарӕн амал дӕр ис ӕмӕ кусын кӕмӕ цӕуы цыбырдзырдӕй, уый фос дӕр бакӕндзӕн, цӕхӕрадон дӕр бакой кӕндзӕн ӕмӕ Иннӕтӕй дӕлдӕр нӕ уыдзӕн сӕ йӕ цӕрӕнуаг. Хъазбег, нӕ программӕйы райдайӕн цы таблицӕ равдыстам, хуымӕтӕджы нӕ равдыстам, нӕ, уым дыууӕ хатты сымах фӕуӕлахиз стут ставддуртӕ фӕд-фӕдыл сӕрмагонд номинацийы муниципальные финансы, зӕгъгӕ. Уый, уый нысан кӕны, ӕмӕ сымахӕн уӕхи бон, уӕхи фӕдарынхъом кӕй у, уый равдыстат. Ер цавӕр гӕнӕнтӕ ис ныртӕккӕ хъӕуты администрацитӕн сӕхӕдӕг, цӕмӕй сӕхи фӕдарынхъом уой, ставддуртӕ дӕнцӕгӕн куы райсӕм, уӕд? Куыд ын уайы уыцы фӕрӕзтӕ, куыд ссарут мӕ уыцы фадӕттӕ кӕцӕй февзӕрынц? Ёсы конкурсы критеритӕ афтӕ зӕгъӕм. Мӕ дзы мӕнӕ нӕ открайдта на передаче вот хъӕу дам цӕмӕй еду зӕгъгӕ сӕрыстыр адӕмӕй йӕ фыццаджыдӕр еду налогтӕ куыд ӕмбырд кӕнӕм, ой. Ӕмӕ уыцы показатель дӕр нын вӕййы хорз. Дарддӕр цӕуыл сӕ хардз кӕнӕм, мӕнӕ бюджет куы формировать куы фӕкӕнӕм, бацӕттӕ кӕнӕм, уӕд уыцы гӕнӕнтӕ дӕр цӕуыл сӕ бахардз кодтам, раст сӕ бахардз кодтам ӕви нӕ, бирӕ пункттӕ дзы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы систӕм фарон дӕс хуыздӕр хъӕумӕ бахаудтам Уӕрӕсейы мидӕг. Мэр уый афтӕ ууыл дзурӕг у, ӕмӕ иннӕ хъӕутимӕ абаргӕйӕ сымах уӕхи цы хӕрдзтӕ уӕ хъӕуы, уыдоныл уӕхӕдӕг ӕнцондӕрӕй феххӕссут. Ну, ерӕй куы райсӕм, уӕд дзы нӕ къухы цыдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бантысти. Ерманы фарон бацӕттӕ кодтам арт, скодтам уый размӕ ӕнусон арт, уый размӕ мӕнӕ хӕстӕй чи нал сыздӕхти, сидзӕргӕс уыдонӕн дӕр бацӕттӕ кодтам. Мӕ цыдӕриддӕр арӕзт цӕуы, мӕн ахӕм хуымӕтӕджы кӕндтӕ, уыдон кӕнӕм нӕхи хъарутӕй. Мӕ уыдон ӕвдисӕм. Уыцы конкурсы пункты иуӕй дӕр и уыцы критеритӕ. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Иугӕр уӕм цард афтӕ хорз цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ма вӕййы, цӕмӕй ма хъӕуы иу дӕр куы фӕзына, уӕд цы хорз уаид. Мӕ Зауыр, цы ма дӕ фӕндид, цӕмӕй ма уӕ хъӕуы иу цы хъуыддаг дӕр сырӕза, уый цымӕ цы уаид? Уый стыр хъуыддаг у. Уый афтӕ зӕгъӕнимӕ бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Фӕндгӕ бирӕ цыдӕртӕ кӕны, фӕлӕ кӕм паддзахадӕн сӕ къух нӕ амоны, кӕм махӕн нӕхицӕн нӕ фӕамоны. Ӕндӕр ӕнӕуый цыдӕр саразӕм, зӕгъгӕ, уӕд дзы бирӕ цыдӕртӕ ис саразӕм. Афтӕ хъуыды куы акӕнай, уӕд Мама ваш вопрос ӕвӕрдтай мӕ фарста. Уал уыд ахъуыды кӕнын. Ӕмӕ фӕкӕсон Зауырбег. Хорз уӕд уал Зауырбег ахъуыды кӕндзӕн. Мӕнӕ хӕст куы фӕцис фыдӕлты Фыдыбӕстӕйы стыр хӕст, уӕд паддзахад ӕмӕ хостӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынӕн уавӕртӕ бирӕ нӕ уыдис. Махӕн та нӕ хъӕуырдӕбон дзурын куы райдыдтам, уӕддӕр уӕлдӕфы кой скодта ӕмӕ йӕ ды куыд хъазын ныхас загътай, фӕлӕ хӕсты фӕстӕ ставддурты Ӕрӕфы былмӕ адӕм цыдысты ӕмӕ дзы сӕхицӕн мусонгтӕ кодтой, чидӕр-иу хъӕуы кӕмӕдӕр цардис. Ӕмӕ азы дӕргъы астма, коклюш, туберкулезӕй тынг чи тыхстис, уыдон-иу ставддурты Ӕрӕфы был куы абадтысты сӕ иу цасдӕр рӕстӕг, уӕд-иу сын азы фаг кодта. Ермӕ райсӕм мӕнӕ ацы ӕнаккаг низ, ковид чи у, зӕгъгӕ, махӕн нӕ хъӕуы ковидӕй ничи амардис. Дыууӕ зианы нӕм уыдис, ӕмӕ уыдон дӕр раздӕр махмӕ чи цардис, уыдон ӕрластой. Иннӕ та ам Дзӕуджыхъӕуы уӕвгӕ афтӕмӕй фӕрынчын ис ӕмӕ йӕ бон йӕ къӕхтыл слӕууын нал баци. Ӕндӕр нӕм махмӕ рынчынтӕ нӕм уыдис, фӕлӕ иуылдӕр адзӕбӕх Уый цыфӕнды доны цур дӕр ис афтӕ бадӕн ӕмӕ хорз уый цыфӕнды дон уӕд цыфӕнды дон раз бадтаиккой, фӕлӕ Ӕрӕфы махолдов хохӕй нӕм цыдӕр цӕуы. Ӕмӕ ӕз мӕнӕн мӕ ныхас уый у, ӕмӕ кӕд нӕм ӕртӕккӕ исчи хъусы республикӕйы хицауадӕй, уӕд махмӕ ставддурты саразӕн ис мӕнӕ йӕ рӕуджыты низтӕй чи тыхсы, ахӕмтӕн реабилитационный центр. Уӕлӕ ӕз хох Фыййагдонӕй фӕхуыдтон сӕ больницӕйы сӕйраг дохтыры Хаматовы. Тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Махмӕ куы ныццӕуай, уӕд мӕнӕ уӕ оператор дӕр ӕвӕццӕгӕн бафиппайдтой. Уӕлдӕф зыбытын дӕр хызон у. Адӕймагмӕ цӕрӕн цӕуы цалдӕр хатты куы сулӕфут. Мӕ уыцы уӕлдӕфӕй пайда кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ахӕм рӕтты ахӕм рынчындӕттӕ нӕ, фӕлӕ рынчынты дзӕбӕхы фӕстӕ йӕ къӕхтыл чи слӕууын кӕны, ахӕм рӕттӕ. Ӕмӕ ууыл исчи куы бакусид, ис нӕм кӕстӕртӕ, кӕцытӕ сарӕзтой рӕсугъд проекттӕ. Мӕнӕ Зӕнджиаты чызг. Зӕнджиаты чызг. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕм республикӕйы се ргом куы раздахиккой, уӕд уый ӕвзӕр нӕ уаид, ӕмӕ афтид республикӕ нӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ фӕсарӕнтӕм цӕуӕнтӕ дӕр тынг февзӕр сты. Ӕмӕ нӕхимӕ ахӕм рӕсугъд ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс чи кӕны се нӕниздзинадӕн, ахӕм рӕттӕ куы аразӕм, Уӕлдайдӕр нӕм ис, дӕттӕ дӕр нӕм ис, уӕд нӕ дон, нӕ дон нын мӕнӕ бутылкӕты кӕнмӕ уӕй кӕуӕдӕй ничи равзардзӕнис. Ӕмӕ кӕд 20 хатты фильтр. Ома къранты чи цӕуы? О, назӕй мӕ наз. Ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуы къранты дон? Уӕд ахӕм хъӕухицау кӕуӕд ӕндӕр хызон дӕр нӕ вӕййы. Ис нӕм ахӕм фадат дӕр ма нӕм ис, ӕмӕ афтӕ йе ргом куы раздахиккой республикӕйы хицауад, уӕд уый ӕвзӕр нӕ уаид бӕргӕ. Адӕмӕн дӕр куыст бынӕттӕ уаид, дохтыртӕн дӕр дзы хӕдзӕрттӕ саразӕн, рынчын дӕр дзы хӕдзӕрттӕ саразӕн ӕмӕ адӕм сӕхи О, тынг цымыдисаг хъуыды у уый цӕгӕйдӕр. Чи зоны, уый хуымӕтӕг ныхас. Советон рӕстӕджы ӕцӕгӕйдӕр анализ систой уӕлдӕфӕй дӕр ӕмӕ сбӕрӕг кодтой, стыр ахъаз кӕй ис. Мӕ дзы уыцы рӕстӕг хъавыдысты санатори дӕр саразынмӕ, фӕлӕ хъуыддӕгтӕ куыд хъавдысты, афтӕ нӕ рауадысты. Ныртӕккӕ кӕд иугӕр туризммӕ дӕр йӕ райрӕзтмӕ хъус тынгдӕр дарынц, мудаз хабармӕ дӕр кӕд исчи йӕ хъус ӕрдарид. Родион, нӕ уый дӕм сӕрмагонд чиныг и, дӕумӕ дӕр ног чиныг, уый дӕр ставддурты историимӕ баст у, ӕвӕццӕгӕн. Оксана, ды радзурдзынӕ уый тыххӕй, ацы чиныджы тыххӕй? Абон иугӕр рауагъты хабӕрттӕ. Ӕз дӕр иугыццыл радзурдзынӕн, мӕ фӕстӕ Родион йӕхӕдӕг адарддӕр кӕндзӕн. Родион хабӕрттӕ иуылдӕр не схъӕр кодта, йӕ уӕздандзинад йӕ разӕй цӕуы. Ацы Родионӕн йӕ фыд уыди Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ахуыргӕнӕг Владимир Азнауры фырт. Ӕмӕ адон сты, кӕй фӕфыста цӕрӕнбонты йӕ хъуыдытӕ, хъӕуы историйы мемуартӕ сӕ рахонӕн ис, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, Родион. Ӕмӕ мӕнӕ Стыр бузныг Родионӕн, бабӕстон сӕ кодта ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕджы фӕзындысты цалдӕр боны размӕ рухсмӕ. Фӕзындис ацы чиныг ӕмӕ йӕ лӕвар кӕны йӕ хъӕубӕстӕн. Уӕд афтӕ зӕгъӕн и, ӕцӕгӕн уымӕй хуыздӕр лӕвар нӕ вӕййы хъӕуӕн, нӕ йӕ хъӕуы тыххӕй мысинӕгтӕ, цавӕрдӕр историон цаутӕ. Мод афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ хъӕуӕн йӕ 100 азы юбилеймӕ дыууӕ стыр хӕзнайы балӕвар кодтат. Иу Золойты Владимиры мысинӕгтӕ, иннӕ та Бицъоты Грисы. Уым дӕр историон хабӕрттӕ. Адон дӕр сты историон хабӕрттӕ. Мӕхӕдӕг ма скъоламӕ цыдтӕн, афтӕ ӕвӕццӕгӕн иу дӕр хъуыды кӕндзыстут. Гриш горӕты фӕцардис ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрцыдис йӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕмӕ фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уӕд райдыдта зымӕй хъуыды кӕнын, хъӕуы цы зӕрӕдтӕ уыдис, уыдоныл куыд зылдис ӕмӕ уыдон ныхӕстӕ куыд фыста. Ӕмӕ ацы чиныг райгуырдис афтӕмӕй. Ома сӕхӕдӕг уыцы адӕм ӕвдисӕн уыдысты цардӕн, ӕмӕ цы федтой, уыдон дзы ныффыста. Тынг диссаджы адӕм сӕрыстӕфтурты. Ацы чиныджы тыххӕй радзурдзынӕн. Мӕнӕн мӕ мад Согойтӕй уыди, Согойты хӕрӕфырттӕн. Хорз мыггаг сты. Ӕмӕ мӕ мад раздӕр ацыдис йӕ ӕнусон дунемӕ. Мӕ фыд ӕнкъард кӕнын райдыдта. Иу ран бадтис, иу кӕдӕмдӕр-иу ныджджих ис. Можон мӕ фыд фондзы ма ӕртиссӕдз азы кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй бакуыста. Мӕн Оксана куыд загъта, сгуыхт ахуыргӕнӕг уыди Уӕрӕсейы советон заман, уый стыр, стыр хӕрзиуӕг уыдис. Можон ахуыргӕнӕг куы дӕ, уӕртӕ ма хъӕуы кӕройнаг хӕдзарӕй райдай ӕмӕ хосыр бинонтыл цы цаутӕ ӕмӕ цы хабӕрттӕ уыдис, уыдон иуылдӕр ныффысс. Ӕмӕ сӕ афтӕ кӕрӕй-кӕрон ма цыдис. Мӕ мӕнӕ кӕд Гришӕн йӕ чиныджы сӕрмагонд хабӕрттӕ фысти, ацы ран та кӕцы адӕймаг цы худӕг хабар ӕрцыдис. Портретон. Ӕмӕ йын ӕцӕгдӕр мӕн иу хатт ӕрцыдтӕн, мӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕ память ам ахӕм ӕвзӕр у, фӕлӕ, дам, ӕды хъӕугӕрон ӕртӕккаг хӕдзары сӕ кӕстӕр лӕппуйы ном схӕндис, уый, дам, нал хъуыды кӕнын. Мӕ сӕ зӕрдӕ дӕр куыд ахъуыды кӕнын, уӕд дӕуӕн уыцы хабар алчидӕр ныббардзӕни. Мӕ дзы кӕмдӕр цыдӕр ӕртӕ ис, ӕвӕццӕгӕн, нӕмттӕ ивтытӕ, фӕлӕ тынг мӕхӕдӕг ӕй куы фӕкӕсын, мӕхи тыххӕй дӕр дзы бирӕ ис, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ иннӕ хабӕртты уӕд цал хаттӕй фӕкӕсын, уал хатт цымӕ сӕ ногӕй кӕсын. Ӕцӕгӕн дзы хъӕуккӕгтӕ иуылдӕр сӕхи базондзысты. Уӕдӕ, уӕдӕ. Тынг цымыдисаг. Ныртӕккӕ дӕр ӕй къухӕй къухмӕ исынц. Федтат, уый мӕнӕ фольклорон ӕрмӕг кӕй фӕхонынц, ахӕм нӕ? Амидигӕны та йӕхӕдӕг. Тынг диссаджы хабӕрттӕ дзурут, афтӕ уӕм хӕлӕгӕй мӕлын ставддуртӕм ставддурты цӕуын райгуырдтӕн, фӕлӕ уӕвгӕ кӕм райгуырдтӕн, уыцы хъӕу дӕр тынг хорз у. Кӕсын уӕм мыхуырон продукцийы кой кӕнӕм, ӕмӕ Хъазбег дӕ цуры газет ставддуртӕ, афтӕ ма зӕгъут ма ставддуртӕн йӕхи газетти. Афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Афтӕ зӕгъӕн ис. Ацы газет дӕр сӕдӕазмӕ бацархайдтам. Ну, тынгдӕр бакуыста Гриша, Бӕттиаты Гриша. Ам дӕр фысти ставддуртӕ куыд райдыдтой, цы сгуыхтдзинӕдтӕ дзы ис цыма нӕ цырд дӕр хӕсты чи нал сыздӕхти, уыдонӕн дӕр дӕр уыд сӕдӕазмӕ бацӕттӕ кодта. Тынг зӕрдиагӕй бакуыста Гриша, тынг зӕрдиагӕй. Уыцы цырд дӕр мӕнӕ уырыссагау дзуры уникалон у, зӕгъгӕ. Афтӕ чи фены, уый фӕзӕгъы, мӕнӕ схӕцыди цыдӕр ӕмӕ фӕлӕ йӕм срӕмыгъд, фӕлӕ йӕм лӕмбынӕг алы къалиумӕ дӕр куы бакӕсай, уӕд дзы иу ран мады сурӕт ис, иннӕ ран ӕфсӕддоны сурӕт ис, Кавказӕй чи рацыд, ахӕм, иннӕ ран пехотинец. Ну, в общем, цыппар къалиу сты, мӕ цыппары дӕр кӕйдӕр сурӕт ис. Кӕнгӕ та ход Ходов скодта. Мӕнӕ махӕн Николайӕн тынг стыр бузныг зӕгъӕм ӕмӕ ӕз зӕгъын мӕ Уӕрӕсейы ахӕм хъуыды хӕсты чи фесӕфт, уыдоныл чи скодта, ахӕм иунӕг у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ дзурут абон раст зӕгъгӕйӕ, ӕцӕгӕйдӕр уыцы цыртдзӕвӕны кой ды куы нӕ ракодтай, уӕд йӕ рӕзты чи фӕцӕуа, дардмӕ йӕ фенынц, фӕлӕ йӕм хӕстӕг бын бацумӕ ахӕм фӕлгонцтӕ ӕмӕ дзы ахӕм нывтӕ и, уый та стӕм адӕм зонынц. Рӕсугъдӕй ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон. Ныртӕккӕ ракурдзынӕн нӕ режиссертӕй, цӕмӕй ма нын равдисой ноджыдӕр иу ӕрмӕг. Цӕй тыххӕй уыдзӕн, уымӕ бакӕсут ӕмӕ йӕ уӕхӕдӕг фендзыстут ӕмӕ бамбардзыстут. Табуафси. Иугӕндзон хъеллауы цард нӕ фӕзӕгъынц. Уымӕн размӕ тырнӕг сты Ставд-Дурты цӕрджытӕ. Сӕ фадӕттӕ куыд амонынц, афтӕ архайынц, амӕлттӕ кӕнынц. Куыстуӕттӕ хъӕуы стӕм ис. Адӕм цӕрынц зӕхх ӕмӕ хӕдзарвосы руаджы. Фӕсивӕд фылдӕр фӕллойад агурынц Дзӕуджыхъӕуы. Уырдыгӕй сӕм бон ӕртӕ хатты цӕуы ӕхсӕнадон транспорт. Хъӕуы фӕндӕгтӕ кӕд ӕппӕт асфальтгонд не сты, уӕддӕр сӕ ӕдзух лӕгъз кӕнынц. Уӕдӕ донхъуаг не сты. Ацы аз сӕ уавӕр фӕхуыздӕр зӕгъынц. Ног культурӕйы хӕдзары бынӕттон цӕрджытӕн ис хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, сабитӕн аивадон къордтӕ. Фӕлӕ нӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн спорты архайыны фадӕттӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕм чи бӕллы, уыдоны бахъӕуы хъӕуӕй ацӕуын. 14 азӕй ардыгӕй ацыдтӕн Мӕскуымӕ. Ам нӕ дзы уыди уыцы рӕстӕг ницы. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ам бирӕ ӕрыгон лӕппутӕ нӕм и, кӕмӕн сӕ бон у равдисын результат. Мӕ мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды, цӕмӕй спортскъола байгом кӕн, цӕмӕй нӕ молодой адӕм заниматься кӕной. Абон ставддуртӕ цӕрынц сӕхи хъӕууон цардӕй. Йӕ адӕм фыдӕбон кӕнынц, аразынц сӕ сомбоны цард. Куыд алы ирон адӕймаг дӕр, афтӕ сӕхи къухвӕллойӕ Хуыцаумӕ кувынц. Ис сын сӕхи кувӕндон дӕр, ӕмӕ сыл сӕ бардуаг дӕр ауды. Афтӕ кӕй у, уый Созайты Валери Быгъуылты Зауырбегимӕ сӕхи цӕстӕй федтой. Хъӕуы кувӕндон сцалцӕг кӕнӕм, зӕгъгӕ, дур ласынмӕ Нармӕ куы ацыдысты, уӕд. Цы боны сфӕнд кодтам, уыцы бонмӕ афтӕ рауадис. Арвмӕ зӕхх кӕрӕдзи хостой фыруардӕй. Семӕ загътам, уӕдӕ куыд ацӕуӕм? Фӕхъуыды кодтам мӕ загътам, хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр, районӕй районмӕ дӕр куыд уыдзӕн мӕ ардыгӕй уырдӕм дард бынат у Нармӕ, мӕ дзы кӕд нӕ уарид. Ссыдыстӕм суанг Нармӕ, цы бынат скодтам дурӕн, уыцы бынатмӕ уарын никӕм ӕрӕнцади. Фӕлӕ именно мӕнӕ дур кӕцӕй загътам, Йом мӕнӕ цыма исчи зонтик сывӕрдта афтӕ. Нӕ алыварс уар афтӕ у, дӕ къух цыма мӕнӕ машинӕйы рудзынгӕй радардтай. Афтӕ уым сӕх-сӕх кодта ӕмӕ та фӕдис мӕнӕ диссаг. Ам уары, ам та нӕ уары. Ӕвӕццӕгӕн нын зӕгънӕттӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц, зӕдтӕ дӕр нын ӕххуыс кӕнынц. Уӕдӕ алы цӕрӕн бынаты дӕр вӕййы зӕрдӕйӕн адджындӕр ӕмӕ зынаргъдӕр чи вӕййы, ахӕм ран. Ставд-Дурты дӕр ис. Бӕлас у. Йӕ ӕнусы сӕрты зӕгъынц, раджы ахызти. Фӕлӕ абон дӕр ма фидар лӕууы. Бынӕттон цӕрджытӕ йӕ хъӕуы фидауц хонынц. Ёй махӕн у мӕнӕ куыд историон, историкон бынат. Ӕрбацӕуынц, сӕ къамтӕ сисынц ӕмӕ йӕм кӕсынц. Ардӕм ӕрбамбырд вӕййынц мӕнӕ сыхӕгтӕ, ацӕргӕ адӕм ӕмӕ сӕ фӕллад фӕуадзынц. Ирон адӕммӕ ныхас куыд вӕййы, зӕгъгӕ, афтӕ йӕм рабадынц. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау адӕймагӕн бирӕ цӕрӕнбонтӕ куы ратты, уӕд уый стыр амонд вӕййы. Зӕгъӕм, 100 азы фӕцард, уӕд фӕзӕгъынц, кувӕджы арфӕйыл ӕрцыд, зӕгъгӕ. Гъеуӕдӕ хъӕубӕстӕ йыл уыйбӕрц сыххӕст, уӕд уый та дзыллӕйы арфӕ у. Бирӕ у, гыццыл у, фӕлӕ ӕртынӕм сентябры Ирыстоны кадджындӕр ӕмӕ уӕздандӕр хъӕутӕй иу бӕрӕг кӕны йӕ ӕнусон юбилей. Ставд-Дуртӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, зӕрдиагӕй цин кӕнынц сӕ бӕрӕгбоныл, сӕхи йӕм цӕттӕ кӕнынц. Уынгтӕ ӕфснайынц, фӕззыгон сыфтӕ мӕрзынц, уӕлдай кӕрдӕг кӕрдынц. Уртаты кӕрты зад хус кӕнынц. Цыппӕрӕм у бӕгӕны сфыцӕм хъуамӕ. Хъӕуваг? Хъӕуваг у. Кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм. Хъӕу ӕнгом сты. Ӕнгом адӕм та бӕрӕгбонмӕ иумӕйагӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Зӕринӕ иу афӕдз бӕрӕгбоны агъоммӕ фембырд кодта рагон дзаумӕттӕ. Кӕрт-кӕрцыл зылди ӕнӕхъӕн хъӕубӕсты. Фӕнды йӕ юбилейы зондагур адӕмӕн ацы хӕзнатӕ равдисын. Зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтон нӕ 100 боны юбилеймӕ мын ӕрмӕг, кӕцы мӕ фӕндыдис ставддуртӕн равдисын. Раджы зӕронд архайӕн дзаумӕттӕй чи дзы кӕй дзаума у, уыдоны нӕмттӕ дӕр фыст ӕрцӕудзӕнис. Чи дзы кӕй архайӕн дзаума у, кӕй кӕцы хӕдзарӕй рахастон, уыдон дӕр мӕ гӕсгӕ хъӕуӕн уыдзӕнис тынг ӕхсызгон, раджы архайӕн дзаумӕттӕм куы ркӕсой, уӕд. Курдиатджын фӕсивӕд бирӕ ис Ставд-Дурты. Уый уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сын ис цӕвиттойнӕгтӕ, хорз ахуыргӕнджытӕ. Ныв кӕнын чи уарзы, уыдон цалдӕр мӕйы архайдтой сӕ хъӕуы рӕсугъддзинад гӕххӕттыл равдисынмӕ. Я вообще решила сама нарисовать наш памятник. Мне дали идею, что примерно нужно. Я сама решила, что вот было бы нарисовать наш памятник именно дорогу. Потом мне дали еще одну идею, допустим, доклеить какие-то там декоры, дорисовать, и уже как-то само получилось нарисовать, и старалась. Хуымӕтӕг къӕссайы хӕринаджы муртӕ, рӕуӕддзарм ӕрчъитӕ, гӕрзӕй баст хӕдон. Лӕууыдысты цавдау нӕ хъӕугӕрон дуртӕ, Куы куыдта сӕ фӕстӕ Ӕрӕфӕн йӕ дон. Сӕхи хъӕуккаг Хуыбиаты Зауырбеджы ӕмдзӕвгӕ дӕр уайтагъд сахуыр кодта Дауиаты Ӕхсар. Уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ дзы бавӕрдта, ӕмӕ кӕд репетици уыд, уӕддӕр нын нӕ зӕрдӕтӕ бацагайдта. Дурты кӕрон уӕ иумӕйаг цырт. Уӕдӕ бӕрӕгбон ӕнӕ уазӕг нӕ фидауы фӕзӕгъынц. Хӕстӕг ӕмӕ дард рӕттӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц зынаргъ ӕмӕ сын уарзон чи сты, уыцы адӕммӕ. Хъӕуы кадӕн кувдзысты, зардзысты ӕмӕ кафдзысты. Уӕдӕ ставддуртӕ уӕ сусбӕласау уидагджын ӕмӕ къабузджын ут. Уӕ иу фӕлтӕр иннӕмӕй тыхджын, зондджындӕр ӕмӕ амондджындӕр уӕд. Уӕ бӕркадджын зӕхх уын цы сой дӕтты, уымӕй та чындзыхсӕвтӕ ӕмӕ куывдтӕ кӕнут. Хуыбылты Жаннӕ, Бызыккаты Алана, Тыджыты Марианнӕ, Хозиты Эдуард, сӕрмагондӕй программӕ «Комӕй-коммӕйӕн». Ӕрмӕджытӕ дӕр уӕхи хуызӕн бӕркадджын рауадысты. Оксана, уӕддӕр ма нӕ зӕгъ, бӕгӕны фых фӕци абон? Абон сарӕй нӕ хъӕуы хистӕр сылгоймӕгтӕ бавдӕлдысты ӕмӕ сфыхтой бӕгӕны. Сӕумӕрайсомӕй мӕм сӕ къамтӕ ӕрбарвыстой, ӕз дӕр сыл фӕцинтӕ кодтон. Ӕмӕ Куывдтӕмӕ загътон, куывдтӕмӕ чындзӕхсӕвтӕм куыд кӕнат бӕгӕнытӕ, Хуыцау уый зӕгъӕд. Иугӕр бӕрӕгбоны кой скодтам, уӕд Хъазбег, радзур ма нын дӕ хорзӕхӕй, уӕ бӕрӕгбон куыд ацӕудзӕни, кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут, цы дзы фенӕн уыдзӕни? Уӕ рӕсугъд чингуытӕ уын федтам, газет дӕр бамбӕрстам, газет дӕр рауагътат уый, фӕлӕ адӕм цы фендзысты? Фыццаджыдӕр кӕрӕдзи рагӕй чи кӕрӕдзи чи нал федта, уыдон цӕттӕ кӕнӕм Оксана, куыд ӕй схонон, фото выставка равдыст равдыст хъӕу куыд фӕзындис ӕмӕ дарддӕр куыд рӕзтис, уый уыдзӕнис мӕнӕ уынджы ӕвдисӕн кӕй ис, ахӕм равдыст. Дарддӕр абоны онг чи фӕфыдӕбон кодта, мӕнӕ сӕрыстыр кӕй кӕмӕй стӕм, уыдонӕн хъуамӕ бузныг зӕгъӕм ӕмӕ сын адӕмы хсӕн кады гӕххӕттӕ хъуамӕ раттӕм. Уӕдӕ нӕм концертный программӕ дӕр уыдзӕни сывӕллӕттӕн ирхӕфсӕн, ирхӕфсӕн. Уӕдӕ ӕппӕт мероприятитӕ куы фой, уӕддӕр мӕнӕ цы бӕгӕныйы кой кӕнынц, уымӕй Хуыцаумӕ батабу кӕндзысты. Зауыр, уӕд ма ды дӕ хорзӕхӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй арфӕтӕ дӕхи хъӕуккӕгтӕн бӕрӕгбоны агъоммӕ. Дӕ зӕрдӕ сын цы зӕгъы? Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад. Дыккаг та кӕрӕдзи уарзондзинад. Кӕрӕдзиимӕ ӕмгом куы цӕрой, уыцы хабар. Ӕнӕуый та бӕрӕгбоны рӕстӕджы кӕрӕдзийыл ӕмбӕлдзысты, кӕрӕдзийыл цин кӕндзысты ӕмӕ кӕрӕдзийӕн арфиаг ныхӕстӕ куыд кӕной, кӕрӕдзимӕ знаг цӕстӕй куыд нӕ кӕсой, фӕлӕ хивӕнд цӕстӕй куыд кӕсой, ахӕм. Уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг, бузныг сымахӕн уе ппӕтӕн дӕр абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ уӕ фӕрныг хъӕуы тыххӕй зӕрдиагӕй кӕй радзырдтат, уый тыххӕй. Хъыгагӕн нын рӕстӕг нал сфаг и, гӕнӕнимӕ ма уӕ зӕгъын фӕндыди, фӕлӕ комкоммӕ эфир афтӕ у. Алы хъӕуккаг адӕймагӕн дӕр йӕ чысыл фыдыбӕстӕ мадау адджын вӕййы. Дард бӕсты уӕвгӕй дӕр кӕй никуы ферох кӕндзӕн ахӕм ран. Кӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ хъӕу рӕза ӕмӕ дзы фылдӕрӕй-фылдӕр хъуыса сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худын, цӕмӕй цӕст рӕвдауой райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг уынгтӕ, цардхъом бинонты цӕсгӕмттӕ. Абон кӕд хъӕуккӕгтӕн сӕ хуыздӕр заман нӕу, уӕддӕр алы ран дӕр и, йӕ райгуырӕн зӕххы рӕсугъд фидӕн кӕй уырны ӕмӕ зын рӕстӕг бирӕ кӕй нӕ ахӕсдзӕн, ууыл дызӕрдыг чи нӕ кӕны, ахӕмтӕ. Сӕ фӕрцы ӕрцӕуынц ивддзинӕдтӕ хорзырдӕм, сӕ фӕллоимӕ се нтыстдзинӕдты руаджы адӕймаг аргъ кӕны райдайы зӕххӕн. Ахӕм дӕнцӕгтӕ ставддурты фылдӕрӕй-фылдӕр, ӕмӕ хъӕуӕн йӕ дыккаг ӕнусы къӕсӕрыл дыууӕ хатты фылдӕр фӕуынд. Райсом та ма нӕ телеканалы дыууын сахаты 30 минутыл Моргуаты Ладӕйы программӕ «Хӕдзарадон-ы» ныхас цӕудзӕн ставддурты хъӕуон хӕдзарадон хабӕрттыл. Не сфӕлдыстадон къорд фембӕлд царды бӕркад кӕй къухы ис, уыдонимӕ. Уый адыл махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.